Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung jingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, February praw 2 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw Palawng dingsa hpyen dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat zing la lu sai re. Tabak kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni man ap hkrum kachyut gasat poi byin ai re. Sam-mung Dingdung daw mare kahtawng ni hkan hkam bawm angaw angam ni hpe seng jasan ya na matu mare masha ni hpyi shawn nga ai re. Ndai shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang Palawng dingsa kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 250 hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni February praw 2 ya jahpawt, hkying 7 minit 45 aten daram hta gasat zing la lu sai hpe shawng lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, dai Myen hpyen gumshem dap hpe February praw 1 ya shani kawn htim gasat hpang wa ai rai nna, February praw 2 ya jahpawt hta gaw, zepzi atsawm sha gasat zing la kau sai re. Palawng dingsa hpyen dap gaw lai wa sai 2011 gasat gala majan bai byin hpang wa ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn n-gun laknak hpring hpring hte htu shadut shang wa ai hpang, KIA hpyen hpung ni tawn kau da ai hpyen dap shara rai nna, ndai kalang gaw KIA hpyen hpung ni kalang bai gasat zing la lu sai shara mung rai nga ai. KIA masat 3 dap ba ginra hta KIA hte Myen hpyen gumshem dap lapran gasat poi shani shagu ngu na daram byin nga ai sha n-ga, lai wa sai January shata 29 ya shani hta mung, Kaitik Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni htim gasat zing madu da lu sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 5 dap ba Tabak makau kaw, February praw 2 ya jahpawt, hkying 7 minit 45 aten daram kawn, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Kasu kawn Tabak hkran maga de shamu shamawt htu shadut shang wa ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni man ap hkrum kachyut nna, sanat laknak kaji kaba ni hte gap gasat hkat nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai mare kahtawng mayan hkan KIA hte Myen hpyen gumshem dap lapran gasat poi jahkring hkring byin nga ai hta, kasu Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba hte mare de du hkra gap bang ai lam ni galaw ai majaw, mung mare masha ni nkau hkrit tsang let hprawng koi yen mat ai lam nga ai re. Sam-mung Dingdung daw Muse, Namhkam, Kukhai, Sinli, Lashu, Tibaw, Kyaukme, Naungcho, Namsan, Mandung ndai mare kahtawng ni hkan naw ngam nga ai hkam bawm ni hte hpyen lang arung arai angaw angam ni hpe seng jasan kau na matu, rawt malan hpyen hpung ni hpe mung mare masha ni hpyi shawn da ai lam na chye lu ai. Mare masha ni hkawm sa hkawm wa galaw nga ai yi sun hkauna, hpahka sun hte mare makau grup yin hkan hkam bawm angaw angam naw nga ma ai re majaw, mung mare masha ni galaw lu galaw sha hkawm sa hkawm wa grai dut dang ai hte, shim lam mung n nga ai re majaw, lawan ai hku nna seng jasan ya na hpe ra sharawng nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sam-mung ginra gasat poi byin ai hta, laknak lang rawt malan hpung ni kawn, padang dip la lu ai shara hkan hkam bawm hte hpyen lang arung arai angaw angam ni hpe sa jasan kau na matu tsun ai re. Sam-mung ginra nga mung mare masha ni kaw, hkam bawm kabye kapaw ai manghkrang jahkring hkring byin hkrum nga ai hta, gasat poi nnan byin ai shara hkan sha n re, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa jing-yang galaw nga ai shara ni hkan, grau nna byin hkrum nga ai lam matut tsun ai hpe, shi sawng amun shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung jingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.